Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua tus yom, lub sij hawm hnub no ces peb tuaj txog rau ntawm thaj qos ntawm no, ces kuv coj nej los mus saib ib cov hluas nkauj na. Kuv coj nej los saib cov hluas nkauj ntawm no, ces peb mus nug lawv seb uas lawv ib tug hu li cas, ib tug hu li cas na. Ces hnub no peb tuaj kho kev na, peb tuaj kho kev yam uas lom zem kawg li. Tuaj txog thaj chaw no zoo nkauj tshaj li, ces kuv thaij me ntsis rau peb sawv daws tau saib. Nyob zoo os, nyob zoo os peb tus hluas nkauj. Nyob zoo, thov nug koj lub npe tias koj hu li cas no? Koj hu Paj. Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Paj xeem Yaj los? Koj puas muaj Facebook os? Koj tus Facebook hu li cas? Mob siab tag tiam no. Ib tsoom phooj ywg txhua tus yom, nej sawv daws tau hnov kuv tus phooj ywg no nws lub npe hu ua Paj xeem Yaj no, ces nws tus Facebook hu ua Mob siab tag tiam no na. Ces yog tias nej leej twg ho nyiam raug nws no los nej sawv daws ho sau nws tus Facebook es hu nrog nws tham na. Yog hais tias lawv hu nrog koj tham no koj ho puas xav li cas? Ua li los, nws yeej txais tos nej txhua tus na. Ces kuv coj peb sawv daws mus saib tus nram hav ntawm no seb. Nyob zoo os, nyob zoo os. Ub, tus ntawd ntxaj muag tshaj tsis kam teb peb. Nyob zoo os, tig tuaj pem no kuv hais koj seb. Nyob zoo os, tig tuaj, nyob zoo. Nyob zoo os. Koj hu cas? Hu Paj thiab. Ub, ob tug puav leej Paj ib yam nkaus na. Es koj xeem Hmoob tsi? Paj xeem Vaj, ib tug Paj xeem Yaj, ib tug Paj xeem Vaj na. Koj puas muaj Facebook os? Koj tus Facebook hu cas? Ha? Hloov Dua Siab Tshiab. Paj Vaj tus Facebook hu hais tias Hloov Dua Siab Tshiab no na. Yog tias nej leej twg ho nyiam uas nrog nws tham lus no los nej sawv daws ho sau es nej ho hu rau nws na. Ces kuv coj nej sawv daws los saib li no xwb es nyob zoo rau nej os.